Oh Jesus. Kunalo mhlabeleli lo enguthandayo, ngiyawuthanda kakhulu lo mhlabeleli wacula abanye abafowethu wethulasi. Ngiyawuthanda kakhulu lo mhlabeleli. Ngiyabusisa kakhulu. Yazi mangokucula nje khona into evukayo uthi wona ngangingomunye wayethembele emjolweni. Wafika ubaba kimi ebusuku ngile. Wathi TK wengane yami imbile yoyenza yo. Jesu angazi ngabe kwenzakala nthula kube ngikwaZulu ngase ngiyavuka ke mina ngihlala ngezinqa ngizwe ukuthi ukhona lo muntu okhuluma nami ngase ngithi babongenile mina kimi mina ngakuzwa konke okusho kimi hawu baba ngizwile yo imiyalo ya hawu angisiza ubaba angibonisa indlela. Nikhona kodwa sikhonza uNkulunkulu